كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Солнечный, цигахь тасбихь дар хӀун ду? Цу тӀехь суннат ду я хӀун ду иза боху? Солнечный леладар цигахьа тафсил ю, юьхьар цазу. Основе Дела хьехора куьйгаш тӀехь ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьтту куьйга тӀехь дохкуш хилла. И суннат дерг иза ду. Амма солнечный лела меги, ца меги аьлча, лела мегар ду нагахь санна, куьйгаш тӀехь дохкуш валахь, вистхуьлуш валахь, тиллуш валахь. Мел даьхна хӀун ду, хьайна хьажа лууш валахь, лелар Ӏеламнаха мубахь ду аьлла. Дукхахболчара мубахь ду аьлла. Амма хьо куьйга тӀехь дерг суннат дуй хуушехь, хьо тислуш а воццушехь, хьо вистхуьлуш Пайхамарца и даьхний хуушехь, тӀаккха хьо солнечный лелаш валахь, эццахь уже, тӀаккха уже бидӀат хуьлу иза. Цхьаболу Ӏеламнаха ма-аллара, бидӀат ду, герга ду эцу меттехь. Пайхамарца аьтту куьйга тӀехь дохкий хуушехь, и даккха хьоьга даккхалуш ду, хьо тиллуш вац, хьо вистхуьлуш вац. И суннат Ӏададитана, а лелаш ву, тӀаккха дика ца хуьлу суннат. Доцца аьлча, дика дерг суннат куьйгаца дахар ду, куьйгаца дахар хьо тислуш, вистхуьлуш валахьа, солнечный хьовзара мубахь, мегаш ду, цхьа хӀума дац. Валлаху аӀлам.